Awan sarnay ti paringisaka ti Office of Presidential Assistant for Cordillera ti panakapondo iti rangtay iti dalupirip Iturgon Benguet tapno saanen ang mapasamak ti aksidente kadagiti dumaldalyasat iti Agno River. Matututukan matlaang ti plano apan nakailuka ti kalsada sa Jay nga agturong iti San Manuel Pangasinan kanda dumapay a proyekto iti Cordillera. Daytoy ti report. Tarigagay ni Presidential Assistant for Cordillera Antonio Taboro Jr. ti kinatalgad dagiti residente ken bisita a dumaldalyasat iti Agno River iti Sitio Tabu Barangay Dalupirip Itogon Benguet ken saanan pay a mauli ti aksidente ken panakapukaw iti biag sa Jay. Rason no apay ngay saksakad na ti panakapondo ti panakipatakder iti rangtay sa Jay a dumanon iti 2 milyon a pesos. May basar iti resolusyon ti munisipalidad ti Itogon. Totoo talaga na walang release of water. Pero nagkaroon lang ng release of water because of the usage ng 4 na turbines na tumaas baba, taas baba. Okay? So, ang talagang permanent solution dyan is part of the mag-construct ng bridge. Ti 200 million pesos sa pondo ket iti sidong ti DPWH iti koordinasyon ni Secretary Vince Dizon amay serek iti National Expenditure Program wenno NEP ken matartarigagayan amay paay baben iti General Appropriations Act wenno GAA. Tarigagay na metlang amay laylayon ti proyekto baben iti konstruksyon pay iti kalsada sa Jay. We will plan to insert it in the budget for next year. Okay? And one thing good, pag yan ay nagawa natin, after yung bridge na yun, mga 7 kilometers na lang, 7 kilometers, lalabas ka na ng Pangasinan. San Manuel, Pangasinan. So, pag nabuksan mo yan, that is another route na pwedeng open Cordillera. May isa kadagiti sa mata nati may lukat ti Cordillera iti Kaaruba ayon tapno dumoras pay ti ekonomiya daytoy. Kabiyatan na sigon kini Asek Tabora na solusyonan maten ti parikot iti Magat Dam ang manamnama ang mainagunaran iti kabitan a panawen iti presensya ni President Ferdinand Marcos Jr. Merong project doon na 1.2 billion na hindi nagpa-function. Sayang yung project. Bakit hindi nag-function? Kasi nga hindi na-connect sa yung power plant, hindi na-connect with the grid na tinatawag. So yun ang nilakad natin in coordination with the National Grid Commission and Department of Energy. So at least ngayon pwede na. Agtultuloy lang ti monitoring na iti dumapay a proyekto iti Cordillera kas iti Marcos Highway to Benguet. Amay patpatumpalan iti tulong ni Secretary Dizon. Konstruksyon iti temporaryo arangtay ken proyekto iti 2 a lugar ti Twin Peaks Tuba. Ken konstruksyon dagiti pagadalan iti na duma-duma apas ti Cordillera ngaggatad iti 800 million pesos. Kini daw meten ni Asek Tabora ti tulong ni Secretary Dizon para iti infra projects iti Cordillera at 2 at tawanan asaan ang napunduan. Agatad dayto iti 600 million pesos. May basar iti report ti DPWH Cordillera. Kastamat nagtultuloy iti panang tutok na iti implementasyon iti Local Government Support Fund RISE Project iti riyon.